Mashudu munna ane a konḓelela milingoni, ngauri arali o fulufhedzea u ḓo wana dzanga ḽa vhutshilo ḽe Murena a ri, Ndi ḓo ṋea vha vha mpfunaho. Hu songo vha na ane a tshi lingwa a ri, Ndi lingwa zwi tshi bvaho ha Mudzimu, ngauri Mudzimu ha lingi nga vhuvhi, nahone ha lingi muthu. Haleluya! Haleluya! Fhaṱuwani ni rabele, fhaṱuwani ni rabele, fhaṱuwani ni rabele, ni si dzhene milingoni. Fhaṱuwani, fhaṱuwani ni rabele, fhaṱuwani ni rabele, ni si dzhene milingoni. Mashudu kha vha khou vula Vhakorinta 10. 1, 1 Vhakorinta 10 verse 13 ri ḓo i vhala ri tshi ya phanḓa. Haleluya. Mafhungo ane ra khou funzana ngao matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi kana maṱavhelo a ḓuvha ḽa ṋamusi ro no ḓi amba uri ro a wana kha bugu ya Yakobo. Bugu ya Yakobo ndi bugu yo ṅwaliwaho nga ene Yakobo kana James. Hoyunoni Yakobo a si Yakobo Mufunziwa wa Yesu ane ra khou amba ngae a si Yakobo mufunziwa wa Yesu, zwi amba uri a si ṅwana wa Zebedeo hoyu ane ra khou amba ngae ṋamusi. Yakobo ane ra khou amba ngae ṋamusi ndi murathu wa Yesu. Ee, o vha na vharathu Yesu. Ndi murathu wa Yesu. Hu tou vha uri thi ri na hayani ri na vhana, hu na muṅwe ane a ḓo ita zwa outstanding hafha muḓini ha pfalesa ene ane ri tshi vhudzisa ri tshi ri ri khou vhudzisa ha ṅwana ufhio ngauri hoyo ṅwana wa afho muḓini kha vhana vhoṱhe khamusi o ita zwa outstanding kana zwa extraordinary. Zwino Yakobo ane ra khou amba ngae ṋamusi ndi Yakobo Mu, mu, murathu wa Yesu ndi ṅwana wa Maria, ndi ṅwana wa Yosefa. Haleluya! Yose, hoyu Yakobo a tshi ṅwala e, holu luṅwalo, o vha a khou lu ṅwalela Vhaisiraele vhe vha vha vho no sokou balangana hangei Roma, kana o vha a khou lu ṅwalela na, na, na dzi Gentile believers, havhaḽani vhane vho vha vha vhannḓa mara vha tenda. So a vha khou vha ṅwalela luṅwalo holu uri vha zwi ḓivhe, vha khwaṱhe lutendoni. Haleluya! Ngauri na musi ro vhidziwa ri vhana vha Mudzimu, a zwi ambi uri ro exemptiwa kana ro immuniziwa uri a ri nga ṱangani na milingo. Zwino hoyunoni Yakobo kana James o vha a khou ṱuṱuwedza Vhaisiraele havha vhe vha vho no balangana na shango ḽa Roma na dzi Gentile believers vhane vho tenda Mudzimu uri naho zwino no tenda Mudzimu naho ni tshi khou tevhela Mudzimu a zwi ambi uri milingo a ni nga ṱangani nayo. Haleluya! Zwi vha zwi khou amba uri na riṋe ṋamusi musi ro dzula hanefha ri ḓivha vho na milingo ine ra ṱangana nayo. A zwi ambi uri ri Vhakriste, a zwi ambi uri ro tenda Murena kana ro ṱanganedza Murena sa mutshidzi a ri nga ṱangani na milingo. Ndi zwine ngazwo hoyunoni James o vha a khou ṱuṱuwedza a khou encourage havhanoni Vhaisraele uri na musi vha tshi ṱangana na milingo hu songo vha na ane a ri mulingo u bva ha Mudzimu. Haleluya! Ngori tshiṅwe tshifhinga riṋe sa vhathu ri a ṱoḓa u nakisa musi ro no dzhena milingoni ra ri nṋe mara Mudzimu o vha o tou mpha uḽani mulingo. Mara James hafha u khou ri vhudza uri Mudzimu ha lingi muthu nahone Mudzimu ha lingi nga vhuvhi. Haleluya! I tshi tsa fhasi vha i vhala heyi ndima i ḓo vha vhudza uri Muthu u tou lingwa ene muṋe nga nyemulo dzawe. Haleluya! Muthu u tou lingwa zwi tshi bva na kha nyemulo dzawe. Mudzimu ha lingi muthu. Ndi uri vha songo vhuya vha confuser Bivhili, kha vha i vhale zwavhuḓi. Mudzimu ha lingi nga vhuvhi. Haleluya! James u khou ṅwala hainoni mafhungo u ṱuṱuwedza na riṋe ṋamusi uri ri dzule ro khwaṱha lutendoni, ngauri milingo a i nga kundiswi nga tshithu u ḓa. Haleluya! Mi, milingo i ḓa nga mivhalavhala yo fhambananaho. Ndo no ḓi vhuya nda zwi amba tshiṅwe tshifhinga, khamusi vhaṅwe vha a zwi ḓivha uri ndo no amba uri mulingo u tshi ḓa vhone a u nga ḓo vhuya wa ḓa wa ri dzhiṱa phanḓa-vho, ndi nṋe mulingo zwino. Hi, ndi nṋe mulingo zwino ndo ḓo u vha linga. Mulingo u ḓa nga nḓila dzo fhambananaho. Vhone vha ri arali na Yesu ene muṋe we a ri fela kha thanda ya tshifhambano o, o, o thoma a ḓidzima 40 days and nights, mara a tshi tou ri amen, a wana mulingo wo mu lindela. Haleluya! Mini ya zwino nga riṋe? Mini ya zwino nga riṋe? riṋe vhane vhutshiloni hashu a ri thu to itavho zwiṅwe zwithu zwa extraordinary a ro ngo vhuya ra tshidza muthu mara Yesu Kristo we a tou fela shango ḽoṱhe o ri a tshi tou fhedza u ḓidzima 40 days and 40 nights mulingo wa vha wo swika haleluya zwi vha zwi khou amba uri naho riṋe ri vhakriste mulingo a u nga kundiswi nga tshithu u ḓa Haleluya! Mulingo u ḓa nga nḓila dzo fhambananaho. Mulingo u a ḓa nga kha muthu vhone. Muthu a ḓa a vha vhudza zwine vhone nga itsho tshifhinga vha vha pfa uri zwine a khou amba zwone ndi zwone. Ndi zwone zwone uri kha ri tou ita so, kha ri tou ita so. Matsina ndi ene muvhi onoyo o ḓaho phanḓa havho. Haleluya! Ende tshiṅwe tshifhinga mulingo u tshi ḓa zwavhuḓi vhuḓi a a u tou shumisa muthu a a ane Ndi uri u shumisa havhaḽa vhathu vha madzina vhane riṋe ra vha dzhiela nṱha. A u nga sokou dzhia muṅwe muthu a ḓa kha vhone sa mulingo. U shumisa vhathu vhane vhaḽa vhane riṋe ri a vha respecter, ra vha ṱhonifha lwa u fhedzisela. Vha ri, Mara ra nga silinga hafha ri nga si vhoniwe. Ni a ḓivha hetshinoni tshithu na tou tshi muvisa hafha na tshi ḓisa nga hafha zwi nga si vhoniwe. Ende riṋe ngauri khamusi havha vhathu ri vhona vha vhathu vha no ṱhonifhea, ri vhathu vha, ri vhona vha vhathu vha madzina, ra sokou pfa unga na vhone a vha khakhi. Nangoho ri tshi tou fhedza u silinga hafhaḽani, vha wana ro dzhena khakhathini. Haleluya! Mulingo u a ḓa vhone, mulingo u a ḓa musi vhone vho dzula hayani, zwi tshi ri kha vha ye kerekeni, vha pfa vha khou sokou neta, Vha ri, Hone u khou funza nnyi? U khou funza nga ha mini? Hai, nṋe ndi khwine ndo ḓidzulela hayani, kana ndi, ndi dzhene ya TV-ni, kana ndi dzhene ya radioni. Ndi mulingo u no khou thoma wonoyo. Haleluya. Miṅwe milingo i ḓa nga kha malwadze. Vhone vha pfa uri ndi khou lwala, ndo no rabeleliwa kerekeni a thi khou fhola, ndo no ya madokotelani a thi khou fhola. Ha ḓa nṋe wa mufunzi, nda ḓa nda ri, Vhone, Habe vha songo vhona ro rali ri vha funze nṋe ri khou ita tshi e ndi mulingo hezwo zwithu ri vhone vha khou ri vhaḽa vhathu vhaḽa zwi khou tou ita hai vhe wo no eḓela vha khou ita vha tshi ri e vhone vha sa zwi pfhe uri ndi mulingo haleluya mara ndi funa vhaṅwe mufumakadzi mani havha na mufumakadzi nga hetshiḽa tshifhinga tshe vha ri Vha tshi khou lingiwa, Mudzimu o vha thusa havhaḽa ende vha vha brave. Vho tou ḓelwa nga muthu, vha tshi ḓelwa nga muthu u khou vha vhudza uri hangei kerekeni hu pfi hu na mushumo, a thi khou amba ya Rugged Cross. Hangei kerekeni hu pfi hu na mushumo, vhafumakadzi vha khou ṱoḓiwa u ita hezwi na hezwi na hezwi na hezwi, mara riṋe ri songo ita Ri songo ita uri hezwiḽa zwithu zwi fhele. Vha ḓivha vhaḽa mufumakadzi vha vha brave, vha ima vha ri vha songo ḓi ita mulingo u no khou tshimbila. Mm. Hai nṋe vhaḽa mufumakadzi ndo vha funa, ndo vha funa, ndo vha funa nungo vha tshimbila vha tshi ambiwa uri vho sema vhahulwane vha kereke, vho sema vhahulwane vha vhafumakadzi, mara vho ima mufumakadzi vha ri zwa uri zwa Mudzimu zwiwe nṋe ni songo mbala ende ni songo ḓiita mulingo u no ḓa u khou tshimbila haleluya vha vho zwi pfa uri ndi mulingo mulingo u no tou ri zwa mudzimu zwiwe ri songo ita izwi uri zwa mudzimu zwiwe ndi mulingo u no khou tshimbila ende vhone kha vha vhudze mudzimu kha vha lelele mudzimu uri mudzimu ho mulingo kha u pfuke Haleluya. Hu songo vha na ane a ra tshi lingwa a ri zwi bva Mudzimu. Ngauri Mudzimu a lingi nga vhuvhi. Haleluya. Vheiwe mulovha ra ri hafha thi ri tshi khou amba na vheiwe matshelo ni nga wana uri E, ni tshi khou vhala na sokou pfa unga hezwi zwithu a zwi khou ita mani. Ndi zwone ro vhudzwa dzi tips nga mugivhela mara a zwi khou ita. Ndi tou ṅwalela nyana ku kubigiri, ndi tou ṅwalela nyana kuphepha. Ndi mulingo hezwo zwithu. Ha vha nga mboni ri ivhile ri khou ni vidzheletha nga vhaḽa vha no ḓo sokou ḓa vha ima fhethu nthihi. Vheiwe, ngoho zwa vhukuma kuma ndi zwa uri ni tshi tou ku bvisa ko kuphepho, vha ḓo, kuphepha vha ḓo mbo ḓi vha vho swika vha ri takuwani. Takuwani ni ntevhele. Haleluya. Ni a zwi ḓivha uri ni vigilator vhuya takuwani ni ntevhele zwi khou amba uri mini? Zwi nga vha zwi khou amba punishment ya ṅwaha woṱhe ya uri a ni tsha ḓo ṅwala na mulingo wa wa final hangei. Haleluya. Hu songo vha na ane a tshi lingwa a ri ndi lingwa zwi bva Mudzimu. Ngauri Mudzimu ha lingi nga vhuvhi. Haleluya. Vhone Mudzimu o tou vha fhaṱutshedza zwavhuḓi, vho rabela vho lila, vho ya na dzi all night prayer vha rabela vho lila vha tshi ri Mudzimu kha vha mphe mushumo, Mudzimu kha vha mphe mushumo, ngoho nda tou shuma vha ḓo vhona nḓuni yau ḓo dzula u na zwiḽiwa, ngoho nda tou shuma vha ḓo vhona thi tsha ḓo tou bvisa tsha fumi ndi ḓo tou bvisa tsha muholo nga vhukati, ngoho Mudzimu nṋe nda tou shuma vha ḓo vhona vhafunzi a vha nga tambuli zwifhio na zwifhio, ngoho nda tou shuma vha ḓo vhona kereke yanga i nga tambuli nga zwifhio na zwifhio. Mudzimu a vha fhaṱutshedza. Haleluya. Mulingo wa ḓa, mulingo wa ḓa wa ri e i tou vha yaṋu iḽa kereke, i tou vha yaṋu kereke iḽa inwi ni khou bvisa ni tshi isa haningei ni khou bvisa ni tshi isa haningei. Mara vhone vho fulufhedzisa Mudzimu musi vha kha ḓi humbela uri ndi ḓo ita hezwi na hezwi. A si khwine u fulufhedzea? Haleluya. Hu songo vha na ane a tshi lingwa a ri ndi lingwa zwi tshi bva ha Mudzimu. Haleluya. Zwino ha mulingo khoyu wo ḓa na vhone vha zwi vhona zwo uri wo ḓa. Ngoho vha zwi vhona zwo uri hoyu ndi mulingo wo ḓa. Ende ndi tonga ndo vha ndi tsini no wela kana ndo wela mulingoni. Ri ita mini? Ri ita mini u bva mulingoni kana uri ri songo wela mulingoni? Kha ri vhalele eh, First Corinthians No temptation has overtaken you except what is common to mankind. And God is faithful. He will not let you be tempted beyond what you can bear. But when you are tempted, He will also provide a way out so that you can endure it. Haleluya. Vho ipfa zwavhuḓi. A thi khou ṱoḓa i tshi vhaliwa nga Tshivenḓa. Ya Tshivenḓa i ḓo nyaga ri tshi tou vha na Bible study ya vhege yoṱhe. Heyi verse. Vhafunzi. Ya Tshivenḓa Bivhili i ḓo nyaga ri tshi vha na Bible study ya vhege yoṱhe. Ndi ngazwo ndo ri kha vhaliwe nga English version. Kha i dovholole vha i pfe zwavhuḓi. No temptation has overtaken you except what is common to mankind. And God is faithful. So, and God is faithful. He will not let you be tempted beyond what you can bear. But when you are tempted, He will also provide a way out so that you can endure it. Heyi ndima i khou tou ri vhudza uri musi ri milingoni kana musi ro dzhena milingoni a hu na mulingo une wa fhira nungo dzavho. Mudzimu vha fulufhedzea nga nḓila ine vha nga si tende hu tshi vha na mulingo une wa fhira nungo dzavho. Haleluya! Ende immediately vhone vha tshi to kona u zwi vhona uri hofhanoni nda ndo dzhena mulingoni kana ndo vha ndi khou lingiwa kha ḽevele ya lutendo lwavho vhone vha ya bva kha iṅwe ḽevele vha ya kha iṅwe ḽevele a vha dzuli vha fhethu huthihi musi vhone vho no overcome kana vho no kunda mulingo a zwi konadzei uri vha dzule vha henefhaḽa fhethu huthihi musi hezwi vhone vho no kunda mulingo mudzimu ha lingi muthu haleluya mudzimu ha lingi vhuthu hu tou vhori mulingo wo ḓa ene mudzimu u a vha fha maanḓa a vha konisa u pfukekanya kha mulingo wonoyo haleluya uri riṋe ri songo vhuya ra ḓiwana ro dzhena mulingoni kha ri kha ri rabele kha ri rabele ndi khou dovholola ndi ri kha ri rabele yesu kristo musi a tshi khou a tsini tsini na u livhana na tshinwelo o tou vhudza vhafunziwa vhawe uri kha ri yo rabela haleluya ende tsumbo yo ri thabelo vhe wa ituleliwa ipfi ḽa mudzimu ḽi ri yesu o tou pfukela fhaḽa phanḓa a tshi vhuya wana vho eḓela a tshi vhuya ri na tou balelwa tshikhathi tshithihi fhedzi na nṋe na haleluya ndi tsumbo ya uri na fhano kerekeni ri tshi ri kha ḓi ḓe thabeloni ri vha ri sa khou amba uri zwo leluwa haleluya thabelo a i ngo leluwa ndi ngazwo na vhafunziwa vha yesu vho tou balelwa u tshesa na yesu tshikhathi tshithihi fhedzi ngauri ho vha hu khou tea u rabeliwa havhaḽa vhathu vha kumedza vha ḓi eḓetshela ndi ngazwo zwezwiḽa vha kha hu kha process ya uri murena o vhambiwa vhaṅwe vho dzhena na milingoni yo tou mu landula haleluya vha ri na thi mu ḓivhi vha bishopo vho lambe vha vha nṋeli nṋe thi vha ḓivhi. Haleluya. Khamusi zwa vhona ri mbereko zwi vho mpha pho ayayaya a thi vha ḓivhi. Haleluya. Ndi musi mulingo wo dala. Mulingo wo dala ngauri ri vha ri khou bva fha thabelo. Musi ri tshi khou rabela vha ri ndi nga rabela ifhio ha zwino ya milingo. It's, it's so simple. Ri amba ḓuvha na ḓuvha, ri amba tshifhinga tshoṱhe. Ri tshi wana hafhaḽani kha Matthew 6:13 i to amba uri u si ri ise milingoni, hone u ri phuluse vhuvhini. Haleluya. Ndi thabelo ye Yesu a funza vhafunziwa vhawe uri kha thabelo musi ni tshi rabela ni rabele ni ri u si ri ise milingoni hone u ri phuluse vhuvhini. Haleluya. Vha nga rabela nga nḓila iṅwe na iṅwe ine vha nga rabela ngayo mara vha songo hangwa yone ye Murena Yesu a tou ri funza, a funza na vhafunziwa vhawe uri ni, ni, ni u si ri ise milingoni. Haleluya. Musi ri khou nyaga uri milingo i tshi ḓa ri i kunde, kha ri rabele. Ndo no ḓi amba uri Yesu o vha o rabela 40 days and nights. O ḓidzima, mara tshi ri amen a wana mulingo khoyu. Kha vha mbudze arali Yesu o vha a songo rabela uri o vha a sa ḓo wela hanafhaḽa milingoni. Ho vhuya riṋe na zwithu zwa madzanga ri a zwi funa, ri tshi tou sumbedziwa uri mivhuso heyi i ḓo vha yau arali wa nga gwadama wa losha. A tou ri, Ṱuwa, Saṱhane, ngauri ho ṅwalwa u pfi, Gwadamela Murena Mudzimu wau, u shumele ene fhedzi. Haleluya! Nda funa vhaḽa mufumakadzi vha no ri, Vha songo ḓiita mulingo u no ḓa u khou tshimbila. Haleluya! Haleluya! A mara vhaḽa mufumakadzi vho nṱuwela. Nga hetsho tshifhinga vha tshi fhindula i phindulo nda ndo tshuwesa mara ei ndi tshi vho zwi analyzer nda ri vha sa khou ṱoḓa u compromise mudzimu wavho. Havhaḽa vha sa khou nyaga u compromise mudzimu wavho nga nṱhani ha mulingo u no khou tou ḓa u khou tshimbila. Haleluya! Havhaḽa ndi khwine vho ṱavhanya vha vhonetshela uri hoyu zwino ndi mulingo u no khou ḓa u khou hwenya. Haleluya! Zwino riṋe kha ri dzule ri tshi khou rabela uri naho milingo ine a ri nga ḓo ṱavhanya ro i vhona uri hoyu ndi mulingo i tshi ḓa, Mudzimu vha ri fhe mini? Tshivhana tsha u pfukekanya. Haleluya! Musi ri tshi khou rabela Mudzimu, ri tshi khou rabela nga u fulufhedzea, Mudzimu vha ḓo ri fha nungo, vha ḓo ri fha nungo dza uri ri kone u kunda milingo heyi. Tshiṅwe tshithu tshine tsha nga ri thusa avoiding tempting situations. Ri tshi rabela heiḽa thabelo ri ri u si ri ise milingoni hone u ri phuluse vhuvhini. Mara vha tshi fhedza i rabela heiḽa thabelo vhone vha khou ya fhethu hune vha to zwi ḓivha uri vha nga si litshe u lingea. Haleluya! Hai, vhone vha nga amba, kana ni nga amba muswa na ri, Nṋe ndi a tshimbila na vhanono mara ndi sa nwi. Ha, ni funa vha ni tshi rabela iḽa ya Yesu ya 40 days na nights. Ngauri ndi dzi situation, ni khou ḓi surrounda nga situation dzi no tempter kana dzi no linga, dzine ni a ita mini, ni a fhedza no wela mulingoni. Zwino hafhanoni ri khou tsivhudziwa matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi uri, Uri ri si dzhene milingoni, kha ri avoide u vha fhethu kana u ḓisaraunda nga vhathu vhane vha ḓo ri dzhenisa milingoni. Habe muthu we ni stada a vhuya a ḓivha weakness yaṋu, a ni shumisela yone a ni wisela mulingoni. Ene a bva ra, mara nṋe nda songo tou ralo thi. Haleluya. Hu songo vha na ane a ri a tshi lingwa a ri ndi lingwa zwi bva Mudzimu. Mudzimu ha lingi muthu nahone Mudzimu ha lingi nga vhuvhi. Haleluya. Tshiṅwe tshithu tshine tsha nga ri thusa uri ri sa ḓiwane ri khou dzhena milingoni ndi u ṋekedza mbilu dzashu kha Mudzimu. Vha ḓivha vhone vha tou i ṋekedza mbilu kha Mudzimu. Vhaṅwe vha vhuya vha amba vha ri ndi nga i hwala nda tou i rumela haningei ṱaḓulu. Vhaṅwe vha imba vha ri ndi nga i hwala nda tou i rumela haningei ṱaḓulu. Ngauri hoyu muthu o zwi vhona zwo ri musi nṋe ndi nayo heyi mbilu a thi koni na u i langa. Haleluya! A thi koni u i langa, ndi zwi ita uri ndi kone u dzhena milingoni zwo leluwa. Mara nṋe heyi mbilu yanga ndi khou tou i ṋekedza iwe Mudzimu. Haleluya! Ndi khou tou i ṋekedza iwe Mudzimu. Uri nṋe tshifhinga tshoṱhe ndi dzule ndi vhuhoneni havho. Haleluya. Ndi dzule ndi nga ngomu nḓuni ya Mudzimu. Ndi dzule ndi tshi khou pfa ipfi ḽavho. Haleluya. Musi ndi tshi khou pfa Mudzimu a tshi amba, zwi thusa uri na hangei nnḓa ha vheiwe, na hangei nnḓa ha milingo i tshi ḓa ndi tshi i vhona, ndi mbo ḓi ri, Mudzimu, u si ri singu. Mudzimu wanga, kha vha nthuse ndi, ndi pfukekanye hoyunoni mulingo, ngauri vhone vho tou zwi amba kha James vha ri vhone a vha lingi muthu. Ende kha Vhakorinta vha ri musi muthu a khou lingiwa, vhone vha ita nḓila, vha ita tshivhana tsha u bva ngatsho. Zwino na nṋe kha vha, hafha zwino ndi mulingo ende thi ḓivhi uri ndi ye murahu kana ndi ye phanḓa, hafha vhone kha vha tou fhenḓa vha vule. Haleluya! Tshiṅwe tsha zwithu tshine zwa nga ri thusa uri ri si dzhene milingoni kana ri kunde milingoi, ro no ḓi vhuya ra zwi amba ḽiṅwe ḓuvha, Ndi u ṱoḓa kana u dzula ro ambara mafumo a u lwa na muvhi. Mafulo a u vha a u lwa na muvhi ro no a amba, ri ḓo dovha ḽiṅwe ḓuvha khamusi ri a wana kha Vhaefesa, ndi Vhaefesa chapter 6. Ee, u thoma kha 11 ri tshi tsa nayo. Vha khou ambula ḽa mafumo a lutendo, mafumo a u pilela, mafumo, vha khou a humbula tshi ri, Haaḽa mafumo ri funa u tou dzula ro a ambara. Kani a ri tou a vhala? Vhaefesa, Vhaefesa chapter 6, ri thome kha, ri thome kha 11. Ambarani mafumo oṱhe a Mudzimu, uri ni ḓo kona u kunda maano oṱhe a Diabolo a tshi ni dodela. Hu pfi ambarani mafumo oṱhe a nnyi? U itela mini? Ndi uri Bivhili i takadza zwezwi. I amba tshithu uri itani uri hu ḓo itea hezwi. Haleluya! Kha ise phanḓa. Ngauri nndwa yashu a si ya u lwa na ṋama na malofha, ndi ya u lwa na mivhuso na maanḓa na vhone na vhoṋe mashango vha swiswi ḽino, ndi ya u lwa na mimuya ya vhuvhi i re ṱaḓulu. Kha gume kha 18. Zwo ralo dzhiani, zwo ralo dzhiani mafumo oṱhe a Mudzimu, uri ni ḓo kona u pika nga musi muvhi, ni ḓo kona u sala no ima musi no kunda zwoṱhe. Imani-ha, no vhofha dzikhundu dzaṋu nga mafhungo-ngoho, khana no i pila nga u luga, thovho dzi na kungela milenzheni hu u dzula no ḓidzudzanyela u yo amba mafhungo maḓifha a mulalo. Tshihulwane dzhiani tshiṱangu tsha lutendo tshe na ḓo kona u dzimu, sorry, u dzima ngatsho misevhe yoṱhe i dugaho ya ene muvhi. Ṱanganedzani na nguwane ya u tshidzwa haṋu na banga ḽa muya, ndi amba maambiwa nga Mudzimu. Ni luse nga dzithabelo dzoṱhe na nga u humbela hoṱhe, nga zwikhathi zwoṱhe ni vhe vha rabelaho muyani. Uyo mushumo ni u fhaṱutshele nga u konḓelela tshoṱhe na u rabelela vhakhethwa vhoṱhe. Haleluya. Ha mafumo ra sa ambara ha milingo i ḓo to tamba nga riṋe, i ḓo to ri ita bola kana gaṱe i tshi ri sa ngei na ngei. Ya ri dzungulusa ya ri dzungulusa ya ri posa ngei. Haleluya. Mara haenoni mafumo ndi one ane riṋe ri a kona u ḓitsireledza uri ri si dzhene milingoni. Haleluya. Ndi one ane a ri thusa Mudzimu vha ri fha maanḓa nga kha mafumo haya uri na musi milingo i tshi ḓa ra sa tekateke. Haleluya! Ra sa ḓiwane ri sa ḓivhi uri ri khou ya kana ri khou vhuya na nga nṱhani ha uri ro frustratiwa nga milingo. A milingo i a ḓa u tou ḓa nga ṅwana mulingo. Vha tou zwi vhona zwo ri hoyu zwino kha vhana vhoṱhe hoyu ndi ene mulingo uyu. Haleluya! Mara vhone vha songo nyama. Vha songo nyama James u khou ri ṱuṱuwedza uri kha ri rabele. Kha ri rabele uri Mudzimu vha ri thuse ri kone u bva milingoni heyi kana ri kone u bvisa vhana vhashu, ri bvise vhaḓuhulu vhashu kha milingo heyi ine vha khou ṱangana nayo. Haleluya. Nṋe ndi nga ri kha tshifhinga itshi tsha ṋamusi ndi nga ri vhone kha vha ḓisedzuluse uri zwiḽa zwithu zwiḽa zwa ḽia ḓuvha wo vha u si mulingo naa? Hone vhone vho bva hani ngawo houḽa mulingo? Wo vha nyamisa vha ri thi tsha rabela na kereke ndi khou litsha. Hone uḽa mulingo vhone honou ndi khou amba honoyo honouḽa wa wa vha ḓela wa vha dodela wa vha hevhedza ngafha. Uri hai zwifhio ta itisa hezwi ende na vhone vha zwi pfa mbiluni yavho ndi uri riṋe ri dzhena milingoni na musi luvalo lwashu lu tshi khou hanedzana nazwo. Haleluya! Habe luvalo ndi muthu wa nga ngomu vhone ndi muthu wa nga ngomu a sa vhonali mara hezwiḽa lu tshi khou hanedzana nazwo lu tshi ri a zwi itiwe hezwi ipfi ḽa Mudzimu a ḽi tendi mara vhone nga nyemulo dzavho na kuhumbulele kwavho kwa tshiṋama kune ko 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 influensiwa nga diabolo vha ri ndi a zwi ita mara ende zwinzhi zwine luvalo lwa vha lwo hana vho no zwi ita vha sala vha tshi ḓisola vha sala vha tshi ḓisola uri mara zwa zwithu zwa zwithu nda ndi khou zwi itelani marango vha wana huṅwe na reverse a u tshena. Haleluya. Huṅwe na reverse a u tshena zwo uri ndi ḓo humela nda thomolola. Mara Yakobo u khou ri ṱuṱuwedza ṋamusi. U khou ri ṱuṱuwedza uri a zwi ambi uri riṋe ri Vhakriste milingo a i nga ḓi. A zwi ambi uri riṋe ri Vhakriste we are exempted. Zwi ḓi to amba uri ri ḓo ḓi lingiwa sa vhathu. Mara Vhakorinta i ri nga Paulo, musi ni tshi lingiwa, Mudzimu vha a fulufhedzea. Hallelujah. As long as you obey to the word of God, God is faithful. Mudzimu a vha nga ri laṱedzi. Hallelujah. Kha vha kha vha sedze hune vha vha hone ṋamusi. A vha thu ṱangana na milingo. Ndi ngauri Mudzimu ha nga vha laṱedzi. Mudzimu ha thu vhuya vha laṱedza ende Mudzimu ha nga vha laṱedzi. Ha nga ṱuwi as long as vhone vha khou obeya ipfi ḽawe, vhone vha tshi khou dzula vha tshi mu rabela, vhone vho ambara mafumo haaḽani. Fhaṱuwani ni rabele, fhaṱuwani ni rabele, fhaṱuwani ngoni, fhaṱuwani fhaṱuwani ni rabele, fhaṱuwani ni rabele, ni si dzhene.